Il était une fois, dans une belle région du monde appelée le village d'Akoko, une femme nommée Nana. Elle n'était pas très aimée des villageois à cause de sa langue acérée et de son caractère explosif. Nana avait 3 fils, et oh, ils étaient beaux comme les étoiles les plus brillantes dans le ciel nocturne. Mais il y avait un gros problème. Même si beaucoup de filles les regardaient en rêvant de devenir leur épouse, aucune n'osait s'approcher. Pourquoi? À cause de Nana, leur mère, qui était aussi difficile à gérer qu'un poisson glissant. Kofi, l'aîné de ses fils, était aussi gentil que le soleil du matin et doux comme une brise fraîche. Il avait un cœur rempli d'amour et des mains prêtes à aider quiconque en avait besoin. En grandissant, comme une plante qui s'élève vers le soleil, Kofi pensait à trouver une épouse, quelqu'un avec qui partager des sourires, marcher côte à côte sous l'arbre baobab et raconter des histoires au clair de lune. Un jour, Kofi rencontra une fille nommée Amma. Elle était jolie comme le ciel rose à l'aube, et son rire sonnait comme une musique. Kofi pensa, « C'est elle, c'est la bonne. » Il la ramena chez lui, espérant que sa mère verrait ce qu'il voyait en Amma. Mais oh non, Nana n'aima pas cela du tout. Avant même qu'Amma puisse dire bonjour, Nana décida qu'elle ne convenait pas. « Tu n'as pas de manière !» cria-t-elle. Elle était si en colère qu'elle fit quelque chose de très méchant. Elle versa de l'eau chaude, obligeant la pauvre Amma à s'enfuir et à ne jamais revenir. La nouvelle se répandit dans Akoko comme un feu de broussailles. « Éloignez-vous des fils de Nana !» murmurèrent les gens. « Sinon vous aurez plus de problèmes que prévu. » À partir de ce jour, les filles s'enfuyaient comme des lapins effrayés dès que Kofi ou ses frères approchaient. Ce fut une période triste pour Kofi, qui voulait juste trouver quelqu'un avec qui partager son cœur. Mais peu importe sa douceur ou sa gentillesse, l'ombre du caractère de sa mère effrayait toutes les prétendantes. Pauvre Kofi. Son cœur était grand, mais son problème était encore plus grand. Et ce n'était que le début d'une histoire pleine de rebondissements, comme les chemins sinueux du village d'Akoko. Un jour, Kofi en eut assez des jours tristes et solitaires. « Je vais trouver quelqu'un qui ne connaît pas le tempérament de Nana », se dit-il. Alors, il prépara un petit sac, dit au revoir aux grands arbres d'Akoko, et partit. Il marcha, et marcha, passant devant des collines qui ressemblaient à des animaux endormis, jusqu'à arriver dans un village qu'il n'avait jamais vu. Le soleil embrassait la terre pour lui souhaiter bonne nuit, et les jambes de Kofi semblaient lui faites de purée d'igname après tout ce chemin. Alors que sa gorge était aussi sèche que la route poussiéreuse, il vit une femme. Elle marchait comme si elle dansait, portant un pot d'eau parfaitement équilibré sur sa tête. Son sourire était comme une brise fraîche par une chaude journée. « Excusez-moi, mademoiselle, » dit Kofi, la voix rauque comme des feuilles sèches. « Pourriez-vous me dire où trouver de l'eau? Ma gorge est sèche comme le désert. » La femme, qui s'appelait Tani, regarda Kofi avec des yeux doux comme ceux d'une biche. « Le ruisseau est loin, » dit-elle, « mais tu peux prendre de mon eau. » Elle lui offrit une gorgée de son pot, et oh, cette eau était douce, comme goûter un morceau de ciel. Après avoir bu, Kofi se sentit mieux. Il voulut remercier Tani, pas seulement avec des mots, mais en s'assurant qu'elle rentre chez elle en sécurité, car la nuit commençait à étendre son voile sombre sur le village. Tani accepta, et ensemble ils marchèrent jusqu'à sa hutte, parlant et riant comme de vieux amis. Le cœur de Tani était aussi grand que son sourire. Elle proposa de trouver un endroit où Kofi pourrait dormir. Elle le conduisit chez son voisin, où il fut accueilli pour reposer ses pieds fatigués et passer la nuit. Tani cuisina même pour lui, transformant un repas simple en un festin délicieux par sa gentillesse. Le lendemain matin, Kofi se réveilla avec le soleil, se sentant comme un homme nouveau. Il se dépêcha de remercier Tani, qui était déjà debout, son visage aussi lumineux et accueillant que le soleil matinal. « Je m'appelle Kofi, du village d'Akoko, » dit-il, le cœur léger et heureux. Tani lui offrit un sourire doux et timide et répondit « Je m'appelle Tani. » En regardant Tani, Kofi vit sa beauté, pas seulement dans son apparence, mais dans sa douceur et sa gentillesse. Elle était comme un joyau précieux, brillant discrètement dans un monde qui oublie souvent de remarquer ses trésors. Le cœur de Kofi dansa un peu. Il pensa « Peut-être, juste peut-être, les étoiles m'ont conduit à quelqu'un de spécial. » Tani,
avec ses longs cheveux noirs et ses yeux pleins d'histoires de lune et d'étoiles, vit en Kofi non pas un étranger, mais une âme sœur. Leur rencontre semblait être un peu de magie dans un monde ordinaire. Ainsi, le voyage de Kofi pour trouver de l'eau devint un voyage pour trouver un cœur qui correspondait au sien. Dans ce nouveau village, loin de l'ombre du tempérament de sa mère, Kofi trouva une étincelle d'espoir, et cette étincelle s'appelait Tani. Dans les jours qui suivirent, la vie de Kofi devint comme une nouvelle chanson, pleine de joie et de lumière. Chaque matin, il se réveillait en pensant à Tani, son sourire éclairant sa journée avant même qu'elle ne commence. Il voyait sa gentillesse comme une pluie douce tombant sur une terre assoiffée, faisant éclore des fleurs d'amour dans son cœur. Même s'il était étranger dans ce village, la douceur et la bonté de Kofi lui valurent beaucoup d'amis. Il trouva du travail en aidant les gens avec leurs chants, et il le payait avec des sourires et une place dans leur communauté. Mais de tous les habitants du village, c'était Tani qui faisait chanter son cœur. Tani était comme la lune dans le ciel nocturne de Kofi, discrète, belle et lumineuse. Sa gentillesse n'était pas juste une façade, c'était qui elle était. Et Kofi, il était amoureux. Pas d'un amour bruyant, mais d'un amour profond et vrai, comme une rivière qui coule tranquillement à travers la forêt. Dans ce nouveau village, des filles tournaient parfois autour de Kofi, attirées par sa gentillesse et sa force douce. Mais le cœur de Kofi était comme un arbre aux racines profondes, bien ancré dans le sol. Peu importe les vents d'attention qui essayèrent de le faire vaciller, son cœur restait fidèle à Tani. Les jours devinrent des semaines, et Kofi et Tani passèrent de plus en plus de temps ensemble. Ils parlaient de tout et de rien. Des histoires que les étoiles semblaient raconter dans le ciel nocturne, à la sensation de la pluie comme des murmures des ancêtres. Avec chaque rire partagé et chaque silence complice, leur lien devenait plus fort, les unissant comme les fils d'un tissu magnifique. Kofi savait qu'il voulait protéger Tani, être un refuge pour elle dans un monde parfois cruel. Il pensait à sa mère, Nana, et à son tempérament plus brûlant que le soleil de midi. Mais dans ce village, sous le regard doux de la lune et des étoiles, l'ombre de Nana semblait loin. Ici, avec Tani, Kofi osait rêver d'un avenir lumineux, rempli d'amour et de chaleur. Ainsi, loin des troubles du village d'Woman's Home d'Akoko, l'amour s'épanouit comme une fleur rare, nourrie par la gentillesse et arrosée par des rêves partagés. Kofi et Tani, deux cœurs qui se trouvent dans un monde vaste, commencèrent à écrire leur propre histoire, une histoire non pas de solitude et d'ombre, mais d'amour et de lumière. Après de nombreux jours ensoleillés et des nuits étoilées, Kofi savait qu'il était temps d'amener Tani rencontrer Nana, sa mère, dont le tempérament était aussi célèbre à Akoko que le grand baobab au centre du village. Le cœur de Kofi battait comme un petit oiseau inquiet. « Et si ma mère ne l'aime pas? Et si elle effraie Tani ?» pensait-il. Mais en regardant les yeux calmes et confiants de Tani, Kofi trouva une étincelle d'espoir. Ils entreprirent le voyage de retour vers Akoko, le village où Kofi avait grandi. Le chemin lui était familier, mais ses pas étaient hésitants. En approchant de chez lui, Kofi prit une profonde inspiration pour calmer les papillons dans son ventre. Nana était assise dehors, à l'ombre du baobab, tissant un chapeau, ses doigts dansant entre les fils. Son visage était sévère, comme un masque taillé dans le bois. Kofi s'éclaircit la gorge. « Mère, j'aimerais te présenter quelqu'un. Voici Tani. » Tani s'avança, gracieuse comme le doux courant d'une rivière. Elle salua Nana d'une voix douce et gentille. « Bonjour, madame. » Ce qui se passa ensuite fut aussi surprenant qu'une fleur s'épanouissant en pleine saison sèche. Le visage de Nana, habituellement si prompte à montrer son mécontentement, s'adoucit comme le ciel à l'aube. Un sourire chaleureux et sincère s'étendit sur son visage alors qu'elle accueillait Tani. « Bienvenue, mon enfant. Tu as l'éclat du soleil matinal. » Les yeux de Kofi s'écarquillèrent de surprise. Ce n'était pas l'accueil auquel il s'était préparé. Ce n'était pas la Nana qu'il connaissait. Il s'attendait à une tempête, mais il se retrouva baigné de soleil. Soulagé et perplexe, il observa sa mère et Tani parler comme de vieilles amies retrouvées. L'accueil chaleureux de Nana était comme une brise fraîche par une chaude journée. Kofi n'en croyait pas ses oreilles lorsqu'il entendit Nana rire. Un son qu'il n'avait pas entendu depuis longtemps. C'était comme si la présence de Tani avait jeté un sortilège de paix sur Nana, calmant les mers tumultueuses en elle. Kofi sentit un poids s'envoler de ses épaules. L'acceptation de Tani par sa mère était comme la première pluie après une longue sécheresse, rafraîchissante et pleine d'espoir.
Il sourit, regardant les deux femmes les plus importantes de sa vie discuter et rire sous le baobab. C'était un moment que Kofi voulait capturer et garder pour toujours, comme un joyau précieux. Ce soir-là, alors que le soleil plongeait sous l'horizon, peignant le ciel de touches d'orange et de rose, Kofi ressentit une paix qu'il n'avait pas connue depuis longtemps. L'accueil inattendu de Nana envers Tani était un cadeau, une bénédiction qui remplissait son cœur de joie. En disant au revoir, Nana serra Tani dans ses bras, murmurant des mots de bienvenue à son oreille. Kofi et Tani s'éloignèrent, main dans la main sous un ciel rempli d'étoiles qui semblaient briller juste pour eux. L'ombre de la colère de Nana semblait un souvenir lointain, et devant eux s'ouvrait un chemin éclairé par la promesse de l'amour et de l'acceptation. Dans cet instant, Kofi sut que, quoi que l'avenir leur réserve, ils avaient fait un pas vers un nouveau départ, un départ rempli de l'espoir du bonheur, de l'amour et de l'étreinte chaleureuse de la famille. Les jours devinrent plus chauds, et les rires dans la maison de Kofi devinrent plus forts. Une mélodie de joie et de bonheur retrouvée. Mais, comme le dit un proverbe à Akoko, une mer calme n'est pas toujours sûre pour nager. Et il en fut ainsi avec Nana, dont l'accueil chaleureux de Tani n'était que le calme avant la tempête. Un après-midi ensoleillé, aussi inattendu qu'une pluie soudaine en saison sèche, Nana arriva chez eux, des sacs à la main, disant qu'elle voulait passer du temps avec Tani. Kofi sentit une pointe d'inquiétude. Pourquoi ma mère est-elle venue? Est-ce vraiment pour Tani, ou la tempête couve-t-elle encore en elle, prête à éclater? Se demanda-t-il. Mais Tani, avec sa gentillesse infinie, accueillit Nana, espérant que l'amour et la paix de leur foyer pourraient réchauffer même le cœur le plus froid. Nana resta, et pendant un temps, tout sembla aller bien. Kofi et Tani continuaient à s'épanouir dans leur amour et leur travail sous les yeux attentifs de Nana, qui semblait avoir changé. Mais avait-elle vraiment changé, ou n'était-ce qu'un calme avant une autre tempête? Seul le temps le dirait. Au fil des semaines, la vie paisible du village commença à montrer des signes de tension. Nana, accueillie à bras ouverts chez Kofi et Tani, laissa peu à peu apparaître ses vraies couleurs, sombres comme une nuit sans lune. Au début, c'était des petites choses. Nana demandait à Tani d'aller chercher de l'eau au puits le plus éloigné ou de préparer des repas qui prenaient des heures. Tani, avec son cœur plein de patience et de gentillesse, faisait ce qu'on lui demandait, pensant qu'il était de son devoir de mettre sa belle-mère à l'aise. Mais Nana ne s'arrêta pas là. Elle suivait Tani au marché, l'observant comme un faucon surveille une poule. Quand Tani vendait ses belles créations et souriait à ses clients, Nana prenait l'argent gagné, disant qu'elle le gardait pour l'avenir du couple. La boutique de Tani, autrefois florissante, perdit de son éclat sous l'emprise de Nana. Puis vint l'acte le plus déchirant. Nana découvrit que Tani attendait un enfant, une joie qu'elle voulait garder secrète pour surprendre Kofi à son retour. Avec des intentions aussi troubles qu'une mer orageuse, Nana commença à mélanger des feuilles de folie et d'autres mixtures nuisibles, espérant priver Tani de l'enfant qu'elle portait. Tani, endurant cette cruauté, se retrouva dans un océan de silence, portant seul le poids des actions de Nana. Elle espérait le retour de Kofi, croyant que sa présence calmerait la tempête qu'était devenue sa mère. Chaque jour, Tani se réveillait avec le soleil, son esprit s'assombrissant sous l'ombre de Nana. Elle travaillait sans relâche, son sourire autrefois éclatant devenant rare. Pourtant, sa gentillesse ne faiblissait pas. Elle continuait à traiter Nana avec respect, espérant qu'au-delà des épines, une rose pourrait encore fleurir. Le village murmurait au sujet des changements, de l'obscurité qui s'était installée chez Kofi et Tani. Pourtant, Tani tenait bon, son cœur s'accrochant à l'amour qu'elle partageait avec Kofi, un phare dans la nuit guidant ses pas à travers la tempête. Les vraies couleurs de Nana, un tissu de cruauté et de méchanceté, se révélèrent pleinement, laissant Tani se demander si la chaleur de l'amour pourrait jamais faire fondre un cœur si froid. Et tandis qu'elle endurait, Tani s'accrochait à l'espoir que le retour de Kofi ramènerait la lumière que l'ombre de Nana avait si cruellement éteinte. Quand Kofi revint, il était tout sourire, excité de revoir Tani et de lui raconter tout ce qu'il avait vu durant son voyage. Mais dès qu'il entra chez lui, son sourire s'effaça un peu. Sa mère, Nana, l'attendait, non pas avec les bras ouverts, mais avec un visage plein d'histoires tristes. Nana dit à Kofi, « Oh mon cher fils, ça a été si dur sans toi ici. Tani ne me traite pas gentiment.
Je me sens si seul. » Kofi n'en croyait pas ses oreilles. Tani, la plus douce des âmes, serait méchante avec sa mère. Confus et inquiet, Kofi alla trouver Tani, qui fredonnait une chanson en cuisinant, sa façon de répandre l'amour dans la maison. « Tani, » dit Kofi, la voix lourde, « ma mère dit que tu n'as pas été gentille avec elle. Que se passe-t-il » Tani fut choquée, ses yeux écarquillés, manquant de laisser tomber sa cuillère. « Mais Kofi, j'ai pris soin d'elle comme je prends soin de notre maison. » « Je ne comprends pas pourquoi elle dirait ça, » répondit-elle, la voix tremblante comme une feuille dans le vent. Ce jour-là, la maison sembla plus petite, les malentendus s'accumulant comme trop de vêtements dans un panier. Nana, observant depuis un coin, semblait presque avoir l'ombre d'un sourire. Tani essayait encore plus fort, pensant à comment elle servait les repas avec amour, nettoyait avec soin, et chantait même les chansons préférées de Nana. Mais c'était difficile avec Nana murmurant comme un vent malicieux. Kofi commença à regarder Tani avec des yeux incertains. Tani avait l'impression de marcher sur un chemin plein d'épines, essayant d'atteindre Kofi pour lui rappeler l'amour et la confiance qui avaient autrefois fleuri entre eux. Chaque jour, Tani se réveillait avec le soleil, espérant que ce serait le jour où Kofi verrait la vérité, le jour où l'amour dissiperait le brouillard des malentendus. Elle croyait en leur amour, un amour assez fort pour surmonter n'importe quelle tempête, même celle fomentée par les vents perfides de Nana. Un matin lumineux, Tani, le cœur plein d'espoir, prépara un repas spécial. Elle pensa, peut-être qu'un délicieux repas réchauffera les cœurs et dissipera les malentendus. Elle y mit tout son soin, assaisonnant la nourriture d'amour et la garnissant de gentillesse. Mais alors qu'il s'asseyait pour manger, Nana repoussa soudain son assiette, les yeux écarquillés de peur. « Du poison! Tani essaie de m'empoisonner !» cria-t-elle, sa voix résonnant comme un tonnerre à travers le village. Kofi, l'esprit emmêlé comme un poisson dans un filet, ne savait que croire. « Mère, pourquoi Tani ferait-elle une chose pareille ?» demanda-t-il, la confusion peignant son visage. Nana, des larmes coulant sur ses joues, convainquit Kofi avec ces mots. « Je sais ce que j'ai goûté. Elle veut me faire disparaître. » Kofi, partagé entre la femme qu'il aimait et la mère qu'il respectait, se sentait perdu en mer sans rame. Le cœur lourd, il se tourna vers Tani. « Tani, mon amour, jusqu'à ce qu'on clarifie tout ça, tu dois retourner chez ta mère. » Le cœur de Tani se brisa comme un pot d'argile tombant au sol. Elle fit ses bagages, les larmes brouillant sa vue, mais sa dignité intacte. La mère de Tani, Abena, connue dans le village pour sa sagesse en herbe et en guérison, entendit parler du malheur de sa fille et marcha jusqu'à la maison de Kofi comme une tempête prête à éclater. « Nana, » dit-elle, la voix ferme comme le calme avant la tempête. « Pourquoi accuses-tu ma fille d'une telle méchanceté ?» Le village se rassembla, attiré par la tempête de mots et d'émotions, assistant à la confrontation. Nana, acculée par la vérité et le regard inébranlable de la mère de Tani, se retrouva prise dans sa propre toile de mensonges. L'air était chargé d'attente alors que la vérité commençait à se révéler, comme la brume matinale sous le soleil. Le village attendait, le souffle retenu, pour voir si l'amour et la vérité couperaient le nœud des mensonges et ramèneraient l'harmonie dans les cœurs déchirés. Au cœur du village, avec tous les regards sur elle, Nana sentit les murs se refermer. L'air était épais de tension, comme avant une grande tempête. La mère de Tani, avec un regard aussi tranchant qu'un couteau, demanda à nouveau « Pourquoi, Nana? Pourquoi accuser ma fille ?» Nana, se sentant comme une souris piégée par des chats, sortit un charme caché dans ses vêtements, un objet sombre et tordu, aussi méchant que ses mensonges. « Je l'ai fait !» éclata-t-elle enfin, ses mots dégringolant comme des pierres sur une colline. « J'étais jalouse. Je ne voulais pas que Kofi aime quelqu'un plus que moi. » Le village haleta. La vérité était sortie, comme un nuage sombre laissant enfin tomber ses secrets. Nana raconta ses complots, ses sorts pour garder son fils célibataire, ses mensonges sur Tani, et même son espoir cruel de faire du mal à l'enfant à naître de Tani. L'air devint lourd de ses confessions, chaque mot ajoutant un poids au cœur de son fils. Kofi, le cœur coulant comme une pierre dans une rivière, ne pouvait croire ce qu'il entendait. La honte l'enveloppa, lui et ses frères, comme un manteau trop lourd à porter. Le village, autrefois un lieu d'amour et de rire, devint froid et silencieux. Les anciens parlèrent,
leur voix portant le poids de la justice. « Nana, tu dois partir », dirent-ils, leur décision aussi ferme que le sol sous leurs pieds. « Ton cœur a apporté trop d'obscurité ici. » Ainsi, Nana fut envoyée loin, pour errer à l'écart du village.